Ynta, I stepio ar y llwyfan, triawd trewen o Gastell Newydd Emlyn y mae'r rhain wedi bod yn perfformio yn yr wyl Gymraeg ym Mharis. A'r grŵp nesaf y llwyfan oedd clocswyr cynnwyl Elfed yn cael ei hyfforddi gan Arfon Davies a mae'r rhain yn ymarfer yn ysgol gynradd cynnwyl Elfed bob dim Mercher. Fesul da i cawn ni fwynhau'r stepwyr yma. Diolch yn ei gael ei ymateb nhw gefn llwyfan a Tristana ni. Y dair yma'n cynrychioli dawnswyr trewen wedi agor y gystadleuaeth. Ath i'n olew i chi? Lawr y cwmcoi. Ac ath i'n o reit? Do. Ar y llwyfan? Ie. Do. Do. Be oedd gofynion y gystadleuaeth ta? Be ydych chi'n gorau wneud? Oedd y darn hynna ddwysio? Oedd hynna ddwysio. Wnaethon ni fe'r Steddfod Genedlaethol leni a buon ni'n gweithio yn gily gyda Miss Jones i greu gydawn. Felly, mond rhyw fath o bolish bach arno erbyn yr cwbl o ymarferion cyn yr Royal Gedant i ni cael just cofio fe. Meddwl bod chdi'n gwneud digon i fynd â hi heddiw, alla? Gobeithio? Croesi bysa? Ie, croesi bysa. Wel, mae'r rhai sy'n eich erbyn chi yn styc wrthych chi fan hyn. Dawnswyr cynnwyl Elfed. Dwi'n iawn yn dweud? Sy'n eich chi? Iawn, diolch. Ti'n edrych bod chdi'n dyswelu i gyd, o'n? Ydw. Be di denw di? Betsan. A oedd y merched yma nhw'n dweud, mae darn hynna'n ddewisiad oedd o. Sut darn oedd chi ddewis da? Just medlu o bach o popeth a diolch i Arfon Davies i dysgu ni a just lan i syniadau fe, really. Achos rhyw fath o ffenes... Faint o amser o gennych chi? 4 munud. 4 munud. Mae rhyw fath o ffenes siop o 4 munud i chi ddangos beth ydych chi'n gallu gwneud. Diolch yn lot o amser yna, di? Na, ddim o gwbl, ond ni wedi trial yn gorau i cael beth o'n i moyn ddangos ar y llwyfan. Diolch o gael yn affo bwc efo'r canlyniad. Diolch yn fawr.
Ie, rheolau'r gystadleuaeth, Tristan ac i bawb adra ydy rhwng 3 a 12 mewn nifer a hyd at 4 munud i gyflwyno rhaglen sydd yn berfformiad yn y dull traddodiadol. Reit, mwy o gampa yn ôl â ni'r llwyfan. Ie, da ni hanner ffordd drwy'r gystadleuaeth yma. Y trydydd grŵp Stepio ydy Bro Taf o Bont y Pridd yn cael ei hyfforddi gan Gavin Ashcroft. Ac yn cloi'r gystadleuaeth yma ac yn gobeithio plesio'r beirniaid Myfanwy Rhys a Gareth Rhyn, dawnswyr talog o Gaerfyrddin yn cael ei hyfforddi gan Cerian Phillips. Talog oedden nhw, Iwan yn gwylio'r camau yna i gyd. Wedi bod yn dysgu criw Bro Taf, yn dod y gorffennol? Wedi bod yn ei cwmni nhw, ond boes bach, mae Stepio nhw, hynny yw y crits ifanc, beth maen nhw'n gallu gwneud yn anhygol erbyn hyn. Da sy'n braf o wylio'r gystadleuaeth yna, chi'n gweld Aron gyda talog yn fyna, fe oedd wedi hyfforddi wedyn cynnwyl elfed. Felly, na beth sy'n digwydd yw, mae ydych chi cnewyllyn, a wedyn maen nhw'n symud, maen nhw'n falle'n mynd at rhyw ysgol arall, a wedyn mae'n cenhadu mewn ffordd. Felly mae Bro Taf wedi codi'n fwy diweddar, ac am hwn fydd y criw ifanc na'n tyfu ac yn symud a gobeithio yn dechrau lwyddi'r unig. Oes na ddigon o lwyfanna yng Nghymru'r math yma beth? Achos mae hwn yn gyffroes yn dydi mewn gwirionedd, a mae'n ffera siop gwych i'n traddodiadau gwerin ni. Yndi, mae'r Steddfod yn arbennig. Mae'n ambell i gyngor neu gyflwyniad neu raglen deledu wedi bod yn y gorffennol, ac mae'n siŵr y bydd na yn y dyfodol lle falle bod na bwyslais
gyfan gwbl ar glocsios. Fel chi'n gweud, os chi'n neud yn iawn a cael rhyw gyfanwaith, na beth yn neis yw cael hynny yw bro taf a thalog a sioe fawr. at ei gilydd, ynddo fe? Da ni llawn syniadau fan hyn ar nos Sadwrn yr Wylger Dant, ond mae eisiau ni weithredu tipyn bach mwy ar y pethau yma. Dewch i ni fynd gefn llwyfan nhw yna, Tristan. Mae'r tlws am y siaradwyr gorau o'r diwrnod i gyd yn mynd i bro taf. Yndi. Dde eto ti, be di dyna di? O, helo. Ti'n iawn? Cael bach o giggles? O, nerves. Bod ar y telebox. Sut ath i chi te, Beca? Iawn, diolch. Iestyn, ti dyna gosach? Sweeney Todd ar y gorwel, efo ysgol Plas Mawr. Ti'n tyfu dy wall? Ydw. Lle fydd o'n tyfu? Go iawn. Gweithio. Ti'n diadol efo wneud? A pa gymeriad ydi chwarae? Tobias. Felly pryd mae'r sioe yma? Mis Mawrth. Ysgol Plas Mawr? Ie. Gwylwch allan am hwnna. Rys di pobl... Hysbos bach. Bwysig gwneud, yn dydi? Da iawn, diolch bro taf, pobl chi fo'r canlyniad. Bach o rifles i bro taf yma, dawswyr tawod. Cerian Phillips. Helo, Crian. Diolch. Ydw. A ti'n? O iawn? Do, a ti'n iawn fi'n credu. Wel, i gyd i ddod bant gyda gwen ar y gwynebau a tyma bach o chwys i fynd gyda fe. Gofynion oedd hynna'n ddewisiad. Sut mae'n mynd ati felly i ddewis, ti'n Wel, fi'n credu, achos oedd yn hunan ddewisiad, yn amlwg ni'n defnyddio, trio defnyddio cerddoriaeth 4-4-6-8-9-8, a wedyn jyst trio rhoi camau a stepiau at ei gilydd. Oedd pawb yn rhoi syniadau nhw, a ni'n trio wneud y tyma bach yn ddoniol i fewn y gynulleidfa mwynhau a hefyd. Chdi di'r bos, ie? Chdi sy'n deud be di be? Meddwl. Hon dysgol fi, so sa'n i weid gormod. Pobl chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Wel, y bosys go iawn oedd myfanwyr Rhys a Gareth Ffrin, ac fel hyn y gwnaethon nhw osod y stepwyr yn drydydd triawd Trywen, a gorodd y gystadleuaeth yn ail, criw bro taf, ac yn fuddigol dawnswyr talog llongyfarchiadau calonog iddyn nhw. Mwy o ganlyniadau a mwy o gystadlu hefyd, a mae'r cora yn ymbaratoi yn y ffreitur. A mae'r bobl yn y swyddfa hefyd yn gwneud siŵr fod pawb wedi cyrraedd ac y bydd pawb ar y llwyfan mewn pryd ar gyfer gweddill cystadlu'r nos. Felly dwch yn ôl ato ni ym mhen rhyw 2 munud.